Mish. Oh, tá sin oscailte ochar fáite acu hana féin. Cén Everton? Seo. Cailín seo bhil si banana eáil an sin? Tá sé acu. Tá sé acu tá cé ceann acu agus tá ón an oscailt. Céir an chundé is mó an éireann Kirky. Céhhéad sil atá ag cat. Ní. Anna happy ar fad. Síní. Well, dragar siad na ceisna go tapí an sin ach mééis sin an tatar an tarachán có tapí céine. An seo. Fáite, maithú ón. Na léachran. Céin sport ina ngaching Katie Taylor Port darnálíocht. Céhhéad slís taibh atá ar hexagán 8. So D. Céir ceapan sin Cailín? 8. Tá an bheith tí hocht é nás Nú C. D. An seo. Níl sé sinna goscail níl an ceann sin goscail beidir nach na ceisna. I gceart, dúrnálíocht an ceann faoi Katie Taylor. Céir faoi hexagán? 8. Sé. Sé tá ann! Ó, Díos sé. freidre ahratha an Díos sé. osglóí sé sin an cé tarachán eile. Ó, bhí sé ceart ag Diarmid. Maithú Diarmid. Céin's gan nula gan bhirtar páistí sa Pomalón. Hé. Cé é an ceiste búclí bhfuil an freigra ceart? Céir é an scanán nulog ina dogtar páiste sáile leis réin. Agus an Céim ceiste? éid planéad atá inar Green Chorus. Ní. An mána sí trí lei sin? H ní. Freigra difriúil ó na Cailíní an seo. Agus? Níl sé sinna gobar cén freigra bhí agah ar dús an sin? Hey, sure. One trí leis a ríis. Héid a hocht an osglóí sé sin é. Ó, Donna bucalí anna óíoch an sin ag caringta ochracha ó na chéile. Céin siar na bhfuil dealh na Saoirse. American. Céhhéad cosalínar cáthir. Cahir. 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 M. Cahir. Brusty bucalí. An seo. Na léachra 5 second, Cailíní. Léachra. Agus tá sé oscailte. Bui níos mó ceisina nu bhfuil ochrain. Ó, níl mór an am fóca. I mean an clog go tapí an seo zón seaca dón, wihí siad an rá. Seomra bhar hain. Brusty bucalí.